Oh, ini kuatangan maksudnya? Sing, sing kuatangan maksudnya. Seru. Jadi biasanya bakti kayaknya ya. Cepat. Hidupang, hidupang, hidupang. Wah, iya. Hebat. Né mara karya paling hebat. Diterpa hujan puting beliung, Pangaji tetap berdiri dengan tegak melestarikan seni dan budaya Bali. Uling mara nancep tetaring bo uyak puting beliung. Jumah iraga uyak puting susu Nyai Beliung kanggoang. Sing kena ben jaman mangkin nggih. Yang penting tetep ajak mayadnya, tetep rajin makarya. Apapun masalahnya, iraga harus tetep ngajegang seni dan budaya Bali. Malih niki mangkin tumpek wayang mangkin. Dini gén Calonarang paling ramé parkir. WC kéweh ngalih. Jeng encak bebas. Di WC umum man. Jelema ditu, cicing ditu. Ku, di dia, Pak, dini jadi bebas. Yang penting sing libur. Kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan. Bangke sudah hidup, kasih jalan. Kasih jalan, kasih jalan. Nah, itu, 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 itu. Apa, apa, apa? Kasih jalan, kasih jalan. Oh, ini kuatangan maksudnya? Sing, sing kuatangan maksudnya. Seru. Iya. Wis. Sehat. Iya. Ada kompak pemuda dini to. Uli di pakaian mayadnya maciri. Pah, ané istri-istri putih, selendang kuning. Ané lanang-lanang baju putih, saput poléng. Asal nepuk seragam kéto jeg trauma otaké ugan pilkada. 800 nyumbang kebaya di umah to. 14 man suara to. Dija kadén sisané. Asal nepuk nak maseragam kéto jeg langsung otaké peh. Kena uluk-uluk bukané kéto kena. Tapi astungkara niki ring pangaji mangkin sampun madué masih DPR nggih. Nggih, nika nak bos jangé masih to. Ngelah payung rafting apa adané to. Nah, mula nika ajak ulun pidan to luung-luung. To nak bos to, yang patuh masih bos. Kas orang susah. Ini tiang ajak Pak Gubang nak biasa, kan niki tepuk di Peken Payangan. "His, sengap, gagang nih," kata. "Nggih, Pak Ketuang, Mas." "Bapak, punapi?" "Nah, astungkara PAW, maan payung lantik." Ajak makan bé guling. Iraga kan GR masuk otaké wak calon wakil bupati walaupun sing lantik. Bangun semalu, Pak, yang kaketon paling isi jit gén. Ya, mayah. Kéto paling raga sing ada mayah. Yang mayah. Nggih, nggih. Ini naik Pak, pang pada-pada, Pak. Pak mayah makanan tiangé, tiang mayah parkir, Pak. Kéto paling pada-pada hidupé. Iraga nak miskin, nak patuh. Makanya yén Pak Bos jangé nak sukses. Iraga jani nak né anggon untung, hidup di Bali niki anggon untung. Diterpa berbagai isu, diterpa berbagai bencana, diterpa berbagai konflik, diterpa berbagai masalah, tapi tetep iraga nyidang mayadnya sing suud-suud ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi gumanti jagat pangaji ngamolihang sukerta lan kerta raharja sareng sami. Makanya jeg banjir milah-milah. Milah-milah banjir. Ané soléh-soléh banjir, wih, ditegeh-tegehé banjir jani. Payangan ugané kena igis. Di Payangan niki nak magenep, jalan laib. Pura makudus. Céléng madunjel, diguling. Di Denpasar kena banjir, béh. Di gunung-gunung banjir, Gunung Soputan, Gunung Tangkuban Perahu, Gunung Athena, justru di danau santai, Danau Tempe, santai. Aman, sing ada banjir, cuman meliah-meliah gitu kan. Makanya iraga ngorang guminé sing kena ban jani to. Orang rajin mayadnya di Bali, jeg rajin masih bencana teka. Setiap hari mabakti, purnama dina mabakti, purnama dina mangkin nglinus. Setiap kajeng kriya ngaé panglukatan, setiap kajeng kriya ada nak bunuh diri. Mangda tiang nak berpikir kén gumi jani satu PR iraga sareng sami, nak Bali, wanita Bali koné adalah wanita yang luwih, wanita Bali koné adalah wanita yang hebat, tapi di Indonesia hanya wanita Bali yang paling besar melakukan prosesi persalinan secara sesar. Iya, nak Bali jadi sesar. Karena pengaruh medsos nih. Melahirkan normal koné sakit. Jadi terpaksa sesar kuda kayang kurenan jangé milu kéto. Pah, sesar. Pang sing wék. Barang bo wék kakéto. Ah, takut mama. Megang gampang gedé panaké mani bogrég, velcro yang kruak-kruék kan. Jadi sing. Udah. Udah. Makanya nak Bali jani maksimal, yén bo sesar kelah panak telu. Karena pang telu bani. Kéweh, mulai makelo-makelo ketuté di Bali. Makanya nak di Bali bilang lah panak papat, Gedé, Madé, Nyoman, Ketut. Upacara cara Nyepi kayangné aman. Dé, oh Gedé, bersih di pura. Oh nggih, Madé nyampat di natahé. Nah, Nyoman ka segara milu ngaba ngiring Ida Betara. Oké, Tut, ngijeng jumah pang sing suung umahé, aman lah Bali jani ngelah panak dadua bin kadadua bangsat bangka. Yang lah panak dadua kéto, Bu. Dé, ka pura. Nak kéngkén koné pura, Pak. Mang. Nah, jumah dangin sedih Madé. Mang, segara melasti. Montor tuh kaki. Salibé Betarané. Mula kan di pasih, oh, berselfie-selfie gini. Eh, cekrek, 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 Betara bling, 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 bling. Betara sudah datang, guys, gitu. Ajum-ajum san ya nih, coba tanpa sadar ya, raga. Betara mamargi ka segara, raga jeg ngaba montor ka segara. Né raga kal melasti apa piknik? Bedakan itu di pura tanya mah. Ada masih. Bulan lalu dengan ngenteg linggih di pura désa. Ngenteg linggih jangan ngenteg sebeng beda tipis. Beda tipis tuh. Ngenteg linggih di pura makebek, mangkuné pamedeké jeg pah ngenteg sebeng, ngonyong ngedéngang kalung, ngedéngang kebayak, ngedéngang sandal, ngedéngang HP, konyang cekrek, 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 cekrek. Ada sing matakon pidan Ida Betara munggah, pidan Ida Betara tedun, kali apa nak mapurwa daksina, pidan ngentegang manik galih, sing ada. Nah, né jamané kéné jani. Nak bin tiang lakunan to. Wih. Ajak ke pura khusus to. Khusus selfie, anggon ngabsén. Edisi ngayah cekrek. Mulih pules. Pang ngenah di medsos, "Eh, mbok to rajin ya." Ke pura ajak mabakti, bunga sing apa. Matalang, maka di pura ididik ba jaga, "Mbok, mbok, ididik bunga. Mbok, mbok, ididik dupa." Maka jang ididik. Maka raga jani sekenang lihat dia. Hah? Sing mara pesu, kurenan ortang. Ketimbang bangké to ortang nu cenik to. Lemah lengeh. Ci harusnya menghargai wanita, menghormati kurenan begitu. Jang ortang jojo gumi. Yén kurenan timpal ortang, sing kurenan timpal nutup pemutih. Ci sing kurenan nawang. Pedidi ortang. Ci harus nawang, apakah itu arti dari sebuah kata istri? Istri. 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 Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Jadi raga? Suami. Suami, eh? SUAMI. SUAMI. Semua uang adalah milik istri. Makanya ci harus menghormati wanita, cerecang kurenan payasin. So sidang mayasin kurenan. Tadi sing berusaha nak jadi nak wani. Berusaha, boleh telah pipisnya mun pilkada kan nih. Ci lemah lengeh. Sing cang lengeh, iya masih nyak milu lengeh to. Ada itu. Ajak masih mau kerama, masih mau kerama ya, swastiastu. Gitu. Terus pilkada kalah, bos semengan cang, bos inget cang. Oke. Wih, lagu cang menggema seluruh Bali. Lagu ni, Cang? Kanti Kepayangan mengejar. Semut, semut, ija jani amin mulih. Tembok bolong, bekalah kan sing nuhun gitu. Sing gitu. Mana gitu? Semut, semut, semeton mulia di Tabanan, peh viral. Oh, iya. Tanggal 27 sore, jet ilang lagu tu. Jet semutan bungut penyanyi. Langsung peteng ni jam tengah sia, lén lagu ni. Inggih. Beli komang sayang, suwedang beli berjuang. Bin mané ni jegong gung ketut rai magening. Inggih. Beli sing ngidang sirap, ketut lur. Ci lengeh. Berarti hampir berbeda sedikit masalah hidup ci jak cang. Yang cang, iya, ya kurenan ada masalah masih, walaupun cang sayang ajak ya, tapi karena pengaruh drama Cina ni sakit nasang, Bang. Ih, racin tu. Racin tu. Anu tu. Semua berawal dari siomay. Dia bertemu dengan di sebuah gedung. Lalu mereka bercocok tanam. Namun apa yang terjadi? Hahaha, WKWK, AMPH. Yang gitu tu. Apa, Ci? Cang sing ngidang balik, Ci. Ayo, gitu. YP sing mayah. Cang tahu, Bo. Cek yo kurang cang berharap cang ni CEO. Cang bukan. Apa tagih kia cang sing ngidang izin? Urta cang tadi bisa go kene ya. Ora cang makan kikit sing. Kurenan ci demen balik drama Cina. Bener. Pidan ugal zaman film India demen masa. Demen balik film India. Bisa jani nanti berharap jadi CEO. Sing cang, cang tempo. Inggih. Bajun cang ni jadi baju di TikTok beli cang. Apa? Tetaplah bekerja karena kita bukan CEO yang menyamar, kakek. Cang tahu, Bang. Cek kadang bahasa aja i kurené di bisa go ibor cang. Oh. Terpaksa sindir bang lagu Cina. Inggih. Ya liwat ke kene cang. Di sisi nyingortoang icang ngorahang cang sing ngelah uang. Kalung juda tas muji cang sing icang liang. Ulian gain cang tukang. Magenep ja tagih, makejang tagih beliang. Cang tusing seorang CEO. Kang Wang, Kang Wang, Kang Wang ajeng bé pinggang. Misi bé gerang, jin semu bawang, apang basang kenyang. Teko yang apa kebir kampuang. Langsung gua besaur, Jo. Inggih. Kutang. Kutang. Apa kutang? Kutang beicang gitu. Cang udah kutang kurenan. Kurenan lagi mau kutang tuh. Kencang sing bangkang, yang kurenan lagi mau kutang sing bangkang. Ayo sih. Buka kutangnya pang alo ngisi kagak. Sing endah-endah, gen. Ini nak sekali yang kurenan jangan nak. Beda. Iya. Kurenan ci kan lagi mapayas gitu. Ada. Kurenan cang sing nyidang mayasin. Ajak ke salon, pegawai salon bingung. Iya, bingung. Uring kulit kelau aku dia. Yén to yang alas pondasi alas bedak, yén sing plamir anggon, sing yang anak kedah, bungut tebel tapi aget. Aget, iya. Aget lah kurenan bungut tebel. Aget, aget, iya. Ugun banjir, iya kan selamat, usut bungutnya digorong-gorong. Kemarin sebenarnya kurenan ci jak kurenan cang hampir mirip. Cuman bungutnya bungut kurenan cang tipisan. Bungut kurenan cang tebel. Iya, cang, kurenan cang. Sing mungkin uga nu mitis tuh bakalan bungut abot sing ngotak nih. Jangan punya persis celaka polé. Bungut kurenan ci ya? Yén to sesep nak bungut cangé jampi bungut. Payasin kurenan apa salon. Engkén mayasin tuh. Cang, orang kurenan. Bukan nganten apa payasin cang. Engkén. Nganten apa cang ke salon bawa pupur, mau lipstik, mau pensil alis, mau genep, saya negak kéné. Begitu. Di balé dauh tuh, kalau balé dauh ké besik. Begitu balé dangin misi banten. Benar. Balé dauh cang negak nyanggra undangan swastiastu gitu, cek guling kangin buai menék, pujah, bomuan kurenan cang jak anyut pupur. Jak cara TV tahun 80. Engkén. Hitam putih. Jelengah patuh mirip jak kurenan cang jumah. Nggih. Kurenan cang, kurenan jeneng Islam mapayas deh lah kata jak pisago gitu. Mapayas. Apa mau mapayas? Skincare beli gitu. Apa tuh? Skincare. Apa tuh? Skin artinya kulit, care itu perawatan, perawatan kulit agar tampil lebih cemerlang dari sebelumnya. Ah, nu nggak skincare. Nu. Ini deh. Oh, gitu. Jaket kulitnya rusak. Ada tadi ngon jaket kulit dengan muat tau. Pokoknya skincare. Boleh dia beli di TikTok kali, tek, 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 tek. Ada aja skincare ada ngetren jadi jadi itu. Iya. Yang sing beli merek nih Lingga Yoni. Ah, Lingga Yoni dagang lupa tuh. Man? Kak Yoni. Legend tuh. Ané biasa ngapas di Tegal, gabler, gabler. Siapa? Kalau mau balik kau, au, au, au. Jadi gini, aku goreng kena kecek. Coba beli, coba beli, mau beli atas kresek barak beli. Hut. Ben mani semang langsung uji coba. Bangun jam 5, mencelep ke kamar mandi 2 jam, sing pesu-pesu. 2 jam? Hah? Nang udiang. Jangan berasa nang udiang yang mau kilo. Baru intip uling song pintu, ternyata uji coba skincare. Uji coba skincare. Pertama, penggunaan facial wash. Facial wash? Facial wash. Apa tuh? Sabun pengubahan mua. Sabun mua. Iya, itu gak ngogos, bungut hilang skincare itu. Ini ada. Gue ini. Hah? Itu Sang Hyang Dogi. Sang Hyang Dogi. Ah, sing. Oh, kan lebih polos kan kurenan ci cicing. Oh, itu juang. Bungut cicang cicing udah ci nyuang. Oh, facial wash. Facial wash. Keluar busa, dibilas. Ah. Sudah masuk, apa namanya? Toner. Anggon mesin cat tuh. Itu thinner tuh. Toner. Toner. Toner digebak, dibilas. Selanjutnya masuk moisturizer. Dibilas, setelah terakhir masuk plester. Masuk plester? Pang sing kelas ini. Suud di kamar mandi, mencelep ke kamar. Ganti baju. Apa ganti baju, mau suluh di meja rias? Wih. Pertama, skincare bener nih. Oh. Day cream. Man cream, tooth cream, yang cream. Dari itu nyamuk adik. Khusus krim keluarga. Day cream itu krim siang agar terlindung dari sengatan sinar matahari. Sudah masuk serum, bas tebal dengan serum, serem jeneng. Percobaan 1 bulan berhasil, muané putih. Asik. Bawang selem. Jadi bisa. Muané menggebak bawang isin. Ajak nangkil ke pura, sanggul barak, sanggul barak, mua putih, bawang selem, ujan gerimis, cang majeng uling duri, kadéna ngiring rangda. Tridatu. Men to, ngéngkén. Itu nak mula kurenan soléh-soléh dadi sing kéto jak kurenan. Engkén. Cicingé, wah. Kira inget cang jak Pak Dén cang baru main. Hah? Papat nunggu cicing gitu. Oh. Ngerti kan? Enggak langsung. Oh, idan. Iya. Bangun dia. Oh, oh, kita munyi nih. Munyi cicing udah gitu. Nah, cicing di Yén kéto artiné iki kan. Artiné cicing kasil, yén cicing di Bali itu nak ngelah munyi. Oh, ngelah munyi. Iya, ada nak bisa ngeliat lén munyi. Ada nak ngait penyakit lén munyi nih. Di karang nih. Iya, di karangnya makanya cicing-cicing pidato, cicing itu tadi satpam. Cicing melebang ané ngubuh di kamar, dan ini balik bumi ini. Cicing di kamar ya, ané ngubuh ngelicak. Mun kéngkén beda munyi nu. Yén cicing ada nak ngirim penyakit, lén munyi ini ada tamu, lén munyi. Yén ada tamu model itu. Hik, hik, hik. Tamu tuh. Oh, tamu. Oh, yén tamu tawang gitu. Hik, hik. Oh, kasil. Kasil tamu tawang. Tawang, oh. Yén ada tamu ngirim cetik, iya, pasangan Desti, mapag Kajeng Krion, sandikala, lén kraung-kraung. Iya. Hik, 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 hik. Yén peteng nak bisa ngeliak, lén men munyin. Engkén? 10.30 mulai. Oh. Jam onto mara libur, liaké mara mulai beraktivitas. Engkén munyin? Oh, liak. Yén nak mati lén munyin. Engkén? Ambulan to, no? Apa ngaji? Bungut ci munyin cicing, munyin ambulan. Yén cicing jepit pintu lén. Engkén? Hongkong. Cicing jepit pintu. Ya, cicing. Bungut cicing. Cang lajin munyi cicing. Karena munyi jani bermulai hilang di Bali. Makanya munyi Bali sudah mulai terkikis. Oh, nah, dija ngalih ciri-ciri munyi jani bisa ngadep, pidan nak meken mati, guak munyi. Oh. Wak, wak, nak mati. Oh, cang pesannya munyi cecak pun ada artinya tuh. Ada. Tergantung tongos. Oh, gitu? Iya, sing awak. Sugra Sang Hyang Aji Saraswati, da ngawag. Dija munyiné. Yén kaja kangin mamunyi raos patut. Yén kelod kauh raos bobok. Yén pang nyak patut kisidang ceceké kelod kauh, aba kaja kangin udin kresek. Yén sing mamunyi mati. Yén nak mamitra, toké mamunyi. Oke. Yén nak mamitra di kamar set, pasti toké nengok di duur. Itu, tegur tadi dulu. Sing, aman cicing kéto nak galak sing. Sing. Ané ngelahang baru galak. Coba ke Tanjung tu sing abang palu nasi bunyi. Sing. Apa artinya? Cang ngomong. Sing, ngoyong jadi itu. Cang ngalih gaé, mijep bocang manjaja, ci bang cang. Gitu. Oh. Ada cocok ci sana ada cicing. Ya, sing ngomong-ngomong, ini ci ni mau munyi dong. Iya, cicing jani nak bedik yang munyi. Iya. Makanya Pak Den cang dumai mubuk cicing itu papat, mamane siap. Wih. Siap akilo-akilo wai. Untuk cicing ya? Untuk cicing misi ati benteng anu kilo. Untuk maman cicing. Misi pedigree. Maman cicing tuh. Iya, kangwange gerang jak pindah. Apa alasannya ada bisa sing pindah jak gerang bang cicing? Pak De, ngudiang sing pindah jak gerang bang cicing. Ah, sepuluh nih gede. Bener, Pak De cange lengar. Aduh. Pindah jak gerang. Oh, terbalik jadi. Balik tuh angkal. Oh, cara yang mau masalah-masalah mau bading itu liu fenomena tuh. Liu. Coba ci ngetek yang di pura nak luh negak, ada nak luh betipuh di buci pasti bersilau. Sano. Oh, cang benepuk masih tuh. Jadi bisa gitu. Cang sing ngerti ya nak luh, yang di pidan cang orang di pidan, ya nak luh matipuh tuh madan sikap duduk bajra sano. Iya nak luh nak muani masila. Tuh madan sila sano. Oh, jadi cang mau bading. Cang nepuk be nak luh matajuk jani apa yang ada. Enggak. Ini. Jadi biasa mau bakti kayaknya ya. Cang nawang tuh. Apa tuh? Ya nak luh matimpuh bajra sano, ya nak muani masila sila sano. Ya nih gini. Tuh miring sano. Cang sing ngerti. Cang sing muka gini. Kok kesam? Oh, cang sing ngerti. Oh, anu cang, oh, maksudnya. Kurang cang, oh, maksudnya. Nah, ini tawang cang nih. Cungeh sano. Nah, apa namanya? Hah? Kurang cang, oh, maksudnya. Nah, ya, oh, kurang jadi IO. Sing, kurangnya ngabot eko. Sing, nggak enak kan, ah, nyet. Dulu pada awal itu. Nggak kurang cewek, oh, Sang Suratmo, Sang Jonggor Manik, Sang Eo. Malah, kurang ci orang ci, oh. Sing, nggak kurang cewek, oh, maksudnya. Oh. Orang saya kan sama seperti itu juga. Gitu. Lo mau, nak uni ya, ala ukuro ya uni. Oh. Lo mau, nak ukuro ya uni, mau payah ya. Oh. Nak ati ukuro, nak mau mati ya asam. Hah? Hah? Nak mungkin ada bisa mati kurang sih. Ada kurang sakit jantung, sakit jantung. Di pura mati nyabas bumi, Ci, Mas. Sing, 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 oh, sing, oh. Uni kurang jange. Oh. Lo mau, ada ya, nak ukuro. Oh. Lo mau ati ukuro, mau mati ya asam ya. Oh, ati bisa mati nih kan jumpa wong. Sing, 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 mau mati, ah, musmo, musmo. Oh, musmo mati. Sing! Musmo, musmo. Om, nek nyung, nyung. Musmo, mau mati. Sing melingsar kan manci. Berapa ya? Berapa? Nak, asal nak menimoh ya, asal. Hah? Nak menimoh. Nyelekak, nyelekak. Oh, suka masih boh, anda. Sing! Nak, nak. Hah? Oh, medekak. Sing! Nyinying panak bikul. Nyinying apa? Nyinying. Oh. Cicing. Orang cicing nyak nyang nyinying buat cicing. Buat, buat, buat. Tambahan nak kuning, nak kurang jalan. Hah? Wok, wok. Oh, oh, oh. Nak menimba, nak menimba. Oh, menimba. Aduh. Hah? Aduh. Aduh, aduh. Nak mengeluh gitu, hau, hau. Iya, nak ngekok, ngotok, kayang gelem cungi. Gelem cungi. Dengan nak mabangkas. Eh? Coba, coba bangkas. Hansip. Jenjang mabangkas. Hansip. Iya, iya, iya. Hanyit. Anyuh, anyuh. Kayang. Nah, itu mah kurang kan, oh, anak menimba, anak. Hah? Aduh, aduh. Hah? Aduh. Ini kan? Nyemut masa. Oh, lumutan memang. Saya nak ya, mas, anu ya, nak, anu, nak menimba ini. Hah? Apa, ya, ini ya. Aduh, ya, aduh. Nyemut, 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 ya. Sang nepuk kéngkén dia kemikan bunga. Dia sing ngerti-ngerti ya munyin dia, adi. Biasa, mati bunga. Mobil mau munyi. Munyi, munyi, munyi. Ya, itu munyi mobil. Mau ini. Jangan bikin, wah, mobil Mang Engok itu mau munyi. Siap. Ini mobil cing kan. Tun, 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 tun. Apa yang orang mobil ngapa motor, ibi kan ajak cang touring ya. Iya. Ajak touring ke Bedugul. Oh. Ci repot di banjar. Iya. Ada dua balap-balap. Oh, ini balap-balapnya ada ya. Tahu ngono. Bum, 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 bum. Salak kan ya, salak kan ya. Iya. Bum, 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 betul. Di banjar ya mau berapa tuh? Gitu. Tak mau apa ya, apa buat? Bum, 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 bum. Bum, balap salak kan ya. Hah? Blum, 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 blum. Mana ini dah nyalip, mana ini dah? Ini. Blum, blum, blum. Ngeng, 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 ngeng. Oh, kan maunya benar-benar ya, maju ngomong. Ini ngajak ngomong, melangi mau ngomong. Iya. Nah, wangi mau ngomong. Jangan ajak Mang Eok ngomong. Ngeng. Mang Eok. Itu lah nih. Ndak nyeng ngomong. Jak ci, bo. Jak nyeng. Ci. Dasar maju orang jelema. Engken. Sing kawan ya. Ais. Sing neng batis. Nyén cang sebenarnya sing kawan ya. Nyén ci sebenarnya. Nyén ci. Gelap bekecot. Lek kita ngomong men. Ci pengarap gogoh. Ya sing ngawang nyén cang. Emangnya ci nyén? Saya ini adalah seorang CEO yang menyamar menjadi nak cungih. Kamu orang CEO Ya. yang menyamar jadi nak cungih? Ya. Kembalikan mulutmu, Mang. Tidak bisa. Kembalikan. Tidak bisa. Kenapa? Mulut saya memang nyungih. Remnya benar-benar kan baik. Semua berawal dari kecelakaan. Ya. Mang Eo mengebut. Ya. Dia tidak tahu remnya blong. Ya. Datanglah truk besar dan menabraknya. Ya. Dia terpental, menanjak, mulutnya robek. Ya. Hahaha. WKWK, HMPH. Datanglah ambulan rumah sakit Payangan. Sopirnya membawa kendaraan itu dan kemudian berbunyi. Berbunyilah ambulannya, nyungi, nyungi. Nyui, nyui, nyui. Apa? Nyui, nyui, nyui. Si kene preman nyui, nyui. Dia lah ambulan, oh, nyui, nyui, nyui. Oh, ya, lah ambulan biasa. Nyungi, nyungi. Muat ya, kok bener-bener kan, Mak, ngomong. Ya, wah, kan, ngomong. Bungut rijek, ngorta masih milih. Ayo, mana? Apa lagi? Bungut rijek. Pongah juali ngomong. Ingat lah, nah. Dah orang dia rijek. Men? Penitia mulut buang ngalih bocor ya. Oh, iya, kan? Ya, dia bocor rijek alih. Ini bocor rijek. Ci, kan? Cang sik. Namanya rijek, namanya. Ngawang ngomong. Aduh, namanya rijek, namanya. Insapnya rijek lebih cungu. Yang rijek akuang bungut, insangap rijek akuang suara. Maju, Mak, bayar hutang barang munyong. Nyinying, nyinying. Mana cuma itu apa aja? Siapa bawa, Ben? Gulung, Juk. Bangun ini, Mak, ya? Jaga nama baik kampung, Dot. Nah, Dot. Apa? Dot, tolong, Dot. Apa? Dot. Nah, apa? Saya nak ngomong, ya. Siapa orang yang marah? Ini tolong, Dot. Nah. Jangan lawan, Dot. Jangan nama baik kampung, Dot. Nah, Dot. Apa, Dot? Ini selalu utang ci, bungut saya utang ci. Apa, nah? Ujung mati macam itu, kok ci bilang. Anak, anak. Dak, dak, anak, anak, Wayan. Wayan. Anak, wah, ae. Hah? Mana wah? Iya. Ayo, mana pada kedua berarti kakek. Pertama Wayan. Wayan. berarti kakek. Siap. Wah, mae, mae. Hah? Mae. Mabuk, ben udah di mae, ini kae, bonge. You in the fuck. Oh, di orang fuck hilang cungé. Di orang fuck kok sing cungé, Ci. Panak pertama Wayan. Wayan. Panak kedua Ae. Oh. Ae, mae, mae. Kan eno, ele, panak kedua lewat. Eh, eh. Aduh. Terus mau gula, Ci. Eh, eh. Panaknya sing bisa ngorang Kadek Nengah. Ah, Nengah. Ah. Panak kedua Nengah. Panak ketiga. Eh, gimana, eh? Enten. Panak nomor lu Nengah, kan, eh? Aduh. Nah, sekarang itu ya, no? Maksudnya kau cuma cangé pada nomor satu, oh, ada nih. Goyang eon. Kodok apa? Mudah-mudahan banyak. Anak pertama, Wayan. Wayan. Anak kedua, Ae. Kadek. Anak kedua, anak ketiga, Nyoman. Nyoman. Anak keempat, apa? Aut. Hah? Aut. Aut. Oh, kan dia lewat. Oh, nak cenik, teman ikut. Siang. Kan dia lewat, anak nomor empat lewat ini. Ot, ot, ajo, ejo. Oh, ot, ot, ajo. Memang nyawa nih, no. Nyui, nyui. Mula-mula rejek tu. Oh, Ketut. Oh. Jangan nak kampung tu. Nak, Ut. Hah? Jaman, Ut. Diolah, Sud. Aduh, yang tadi Ketut ini ni. Iya, jawab. Nah, ini lah. Ini tu. Eh. Tulungin jatuh. Kamu nyebat ya? Adi. Iya, belum. Tulungin. Heeh. Ada ngija bin puan. Sengaja. Mulai wacangan. Ya. Ada nak ngodak sesuatu, ngodak aja bungut. Ini bungut yang oak ya? Hah? Ini yo. Bungut yang oak aja yo. Ini bungut dia bundar kotak orang. Yo. Nah, kau yang nani kamu nak omah yo, eh? Bang. Lo banyak bungut yang oak aja yo. Sing nak ngodak. Lha, Mbok? Mani kan nak nuasen. Bener? Ada tumpek wayang nuasen, bin puan gua mulai ngodak. Bener? Bungut si odak. Lah, udah bungut kau ah, iya. Itu kejoan tuh. Sing bungut kejok, cuman suara kejok, kejok. Nyangket, nyangket. Nyangketan ken kanji bungut si ngomong. Besanjo, apa ini mau ngoleh timpal, ya mani, inti gunung, kan inti gunung. Tang sing walek, jangan ngomong kenyataan. Membenar, dia ngomong apa kenyataan. Sebenarnya? Ya, walau, ini. Jelek-jelek timpal, kang, ya, kang, rame. Cang nyatuang sing jelek cine, cang nyatuang kenyataan cine. Tulungin, cang. Jolas nih. Apa masalah ini? Tulungin, cang. Bo. Contoh timpal jelek, kawan. Jadi jelek, orang. Baru yang nengok jelek-jelek, nengok timpal. Jadi ya perlu ya timpal, pak, pak, nengok timpal. Sing, si bagus, si jelek, sing bagus, si. Oh, nada aja dah bagus, Mas. Padahal bungut si bekaruan bilang si Pak tuh. Ingat, ingat. Kéné, Bu, supir kada liu jepis lah, kan ngadep tanah, pokoknya. Anjir. Sing jepis ngadep tanah. Tanah sini sini ngadep, Ci. Ini dangin rumah itu. Oh, dangin rumah itu? Ini 1,2 hektar tuh. Oh, ya? 1,2 hektar. 1,2 hektar? Nah, jak 1 hektar, Bu, hitung tuh, bin dua tuh, anggap cang, Bu, hidiang tuh. Wih, hebat, nah. Ada hebat. Nah, iya, Bang. Wih, biasa bagi tiang tanah cuma. Sing segen sih kalau ngadep tanah. Iya, serius tuh. Di kuda wani ngadep tuh. Kuasa, berarti. Lanjut, Bang. Kuasa. Mal. Mal, jislak, jis kuasa, mal orang. Mal, oh, oh, cuma di sekat pasarannya. Wih, orang itu udah, tahu aja. Sing idang lawang bungut bawa kene. Nah, bahaya nawang. Si dulu ngencang. Nah, muka hang, nak itu masa telak, ya. Di Monas, ah. Di mana? Di Monas, berada. Neo, Neo. Hah? Neo, Neo. Onen, bayar tanah cek, ngapa bego cek lagi. Sing, Neo, Neo. Nawang, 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 nawang. Oh, nah, nah, nah. Di dasa, tapi ci simang komisi. Nah, adi pun aja. Di dasa. Adi dasa. Perara. Perara, eh. Oh. Kang borong. Gaya aja. Kang sombong sing bisa. Adi 10 juta anaknya, kang borong. 1 hektar tuh. Nah, kang sempat beli. Cash. Tapi bayar cash harus. Nah, il, il, il. Si lemo lengah mbok cash ben cicil. Sing, il, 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 il. Oh, deal. Oh, il, il. Oh, iya. Nen malu, adi deal takon misi jalan tanah ya. Jalan, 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 jalan. Jalan 8 meter. Bau? 8 meter. Wih, 8 meter, muh, ya Allah. Kemudian mus si jalan saya. Sing, muh, ya lewat, oh. Oh, ada jalan tembus tuh. Sing, sing, muh, muh, enak, oh. Om, nah, boleh, om, muh. Bus. Di dalam bus, papasan itu 8 meter tuh, lantang tuh. Oh, tuh, Pak. Oh, begitu. Kang beli. Nen, malu takon apa isin nih? Nah, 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 apa sini, apa sini? Misi punya nyuh, misi seket. Punyan jati, jati mas misi set. Oh, anu, misi, anu, apa, miu, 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 misi. Yang biu satak. Sing, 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 miu, miu, miu. Bisusu, bisusu. Sing, sing, sing. Miu genep misi. Sing, sing, miu, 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 miu. Sing, miu, nak miu, orang pemandangan, pemandangan. View. Oh. Orang view, view, view. Pemandangan di mukanya misi air terjun. Aduh, aduh, sing, nyawah, nyawah, nyawah. Ngudiang tawah sih, bocah. Sing, sing, jelék, jelék, jelék. Oh, jelék. Sing, sing. Umo, umo, umo. Oh, umo misi. Di sebelah umo. Di sebelah itu ada tukad. Umo pemandangan, misi umo. Air terjun misi carik. Misi carik. Yang ngorong. Sekarang. Ini malu, apa misi bangun apa sih? Aman. Mana ya? Aman. Asal misi bangunnya mecang beli empung. Oh, sing dadi kéto. Dia mecang hak, hak apa? Oh, dia sing baik ya. Sing dadi kéto, né ngusang-usang Bali, baru ci pembeli, baru ci investor, seenaknya ci membangun, sing dadi kéto, ci harus berkoordinasi dengan desa adat dan desa pakraman setempat, apa yang boleh kamu lakukan dan apa yang tidak boleh kamu lakukan untuk tetap menjaga keindahan alam dan sekitarnya. Udah ngawang-ngawang. Wah, ci lapis ci seenak né ci. Pokoknya bangunan dua itu bisa dimanfaatkan, mesti bangunan dua kan. Dadi manfaatkan. Bisa dimanfaatkan untuk masyarakat. Apa itu? Prajapati sih, pemuun sih. Yé, alah semua mati. Alah, ya udah, udah, ya. Mentok kan nunggu sisa tanah. Ayo, ya, buat imah, ayo, sudah imah ya, wae. Engkén. Apa, man yang bali omah ya, buung yang bali omah ya. Aduh, Bu. Apa sudah ya, orang. Engkén, engkén. Mun yo nggak Cang ngulah losmen ya. Oh, losmen lah ya. Hebat. Kalah pilkada ngidang penginapan. Sing losmen. Mau penginapan anak engkén kayak itu. Sing losmen. Losmen, ya. Apa sing misi umah cang losmen. Ci kedék, ci bin. Tumben cang nepuk nak cungih kedék. Iya. Biasanya nak biasa kedék. Ya gitu. Biasa, baji dah, walek-walek timpal, bener-bener aku baji, ya. Sing walek. Nah, kenyataannya, Ciki. Luwih nih baji, lemo, inggalan, calon arang jani. Iya. Ora, nak nik kati Bang E. Hah? Nak nik kati Bang E. Apa? Nak nik. Apa? Kati Bang E. Jadi bangké. Oh. Begitu. Ang undang sing sing. Sing banyak undang. Si bani undang. Ganti penjeng undang nak kali ya. Gaya. Tapi liak yo nyang cungih. Oh ya, iya. Yang ci kanti ngundang liak kengken kau. Liak cungih. Iki munyiné. Kau munyin kiri, kau munyin kuir kau. Tolong. Pak, tolong. Mati alam punya, tolong. Oh, nyang sing lampu tak lho. Itu sing cara ngematiang lampu sing bisa nganggon mantra ngematiang lampu. Engken. Ong set. Nih, sing ngenen mantra. Baca mantra, Ci. Cane. Awas, Ci, kau. Siapa? Hidup, Bang, hidup, Bang, hidup, Bang. Kéné carané, kéné carané. Kan mik ben. Oh. Coba cara mati. Ya. Ulang, ulang. Nah, ci ulang. Asal ba ada calon arang harus misi ané makan pengundang. Nah. Yang ulang. MC. Adi undang misi MC. Ci ke pidato apa undang nih? Sing awak iki, ya. Anggap cang. Weh, wak mara bangun. Tegak nih, bawe. Sing undang harus misi MC, paingen. Paingen. Banyak resmi. Oh, banyak resmi. Undang resmi. Ayo, nggih. Mawinawa titiang. Hei. Salah. Bener-bener baji. Sing bisa undang, beli baji mumpung masih jauh kok. Ida dané. Salah. Bener baji yo. Oh, iki bener mesti ya, ya, lagi wakil bupati. Kebelong, itu nyen belong ke apa ya? Sing sing iki mau belong, eh. Gondrong lo gedé, ci lo gedé, ci. Cis kulit ci jero bunut. Bunut, eh, bunut. Apa bungut? Buah bunut. Buah bungut. Kéngkén punyan bungut, eh. Sing, ayo, ayo, nak punyan bungut, ayo. Punyan bungut. Sing, punyan bungut. Sing bisa. Ewa, ewa, ewa. Punyan kepuh. Ah, punyan kepuh. Hah? Apa? Gemuh bungut, ci. Punyan bingin. Bingin. Punyan kepuh. Punyan kepuh. Punyan bunut. Punyan bungut. Hah? Bukan sih. Om Swastiastu. Ida dané semeton titiang sareng sami. Nah, wajah ini ada makan. Nih, dong aja. ya, Po. Aduh, wong anu. Nah, goreng. Oh, gitu. Nah. Ya. Ini nyanyi. Ya. Orang kami ini menyanyi ini. Ya. Betul. Coba juga alam dulu. Cing. Ayo. Iraku kena inawang titiang, sana banget dahat lan sitiang titiang. Sadurung titiang ngatur pangundang puniki, tiang ngaturang pangastungkara. Sesuatu. Bung, ya, mai mulih, ayu. Sesuatu. Sekali mau ngomong, Om Swastiastu. Oh, iya, baca yang ini tuh. Naskah itu baca yang. Kayang mata cungi. Naskah itu baca yang. Naskah Swastiastu. Wih, wawan titiang. Om Swastiastu. Om, nyo, nyo, nyo. Ini ngeladen cungi ini. Iya. Iya. Anu kan lah, ada sambut ya. Pesawat ya, bisa. Ayo, nggih. Iraku makasami sana banget dahat lan sutiang titiang. Ini, ini, ini. Undang-undang ini. Undang kita istimewa pemilu ini. Ini apa kan ini? Lu mau jalan ya, gedur-gedur. Yang coba tuh, kasih kenal ya, coba. Coba tuh. Lu mau jalan ya, gedur. Yén makena mula ngundang liak, pang mesti dadi liak. Oh. Dadi liak, rajin malu-malu ngundang liak, ngundang liak, ngundang liak. Dadi liak di Bali paling nista dadi bojog. Oh, liak dasar tuh. Liak dasar. Lima kéné. Pasti seketep-ketep. Pasti semutan. Ya. Pengen busung. Busung. Busung gading. Oh. Ijit deh, bisa Jepang. Kenapa kan? Busung. Ah, busung. Oh. Enggak kan? Belum katih. Belum katih. Pangéngkén ya. Banyak ya. Banyak di bojog mikuh. Mémé zaman tuh. Iya. Oh, busung. Bok, dit, ya, Pak. Begitu. Mau air ini, Pak. Ayo, mulai. Sekarang semangat. Ya, pesel busung jelepang, jadi orang yang belum kate tuh. Busung. Nah, lemu. Jelepang, begitu bibih betén, luntik menék. Bibih ané beduur, luntik ban layah. Seluh, seluh layah, bibih né duur ban layah. Si layah, si pesu, tau. Kalau dia marah, apa? Oh, engkau buka ané, layah, buka ané. Layah, layah, buka, buka. Bibih. Oh, iya, layah. Ini aja bojog, ini gedé. Ini gondrong, ini masih brengsek sih. Menggenep munyi soleh-soleh. Bibih beduuran, seluk ban layah. Layah ci pesu tau. Sengkang lah ngebut yang bawa. Adi cere cicing puk. Cere cicing puk. Nenek, nenek gitu. Sing bisa gitu memunyi layah lipat beduur memunyi bojog. Lipat layah. Coba ulang. Igal, igal, igal. Si bagian gamelan, igal, igal, igal. Nah, nah, kenapa? Nani? U A. U A. Sing sesuun amat kal. Inilah menemukan kita dari UA. Apa UA? Pakai jalan, pakai jalan yang senter, boy. Duta. Bisa jalan lagi, jalan lagi, jalan lagi. Terus, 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 terus. Bondres gambar Ida Betara jadi. Oh, nyangket. Galang, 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 galang. Nyangket, nyangket. Gue di itu benda itu. Kayak cara pasukan, oh, anu tuh kerajaan Singping. Keren, keren, keren. Oh. Saya nepuk Betara ngantre. Bunga. Ngantre. Artoh merah cat keras Betara. Lengkap apa kompek bang kudu. Oh iya, lengkap. Luung di gambar Ida Betara, Betara. Gamelan mangé, oh, memado-mado ci ada itu. Kalau ada apa ginjal sebenarnya? Iya. Iya. Sebenarnya, sebenarnya. Tahu banget. Kucing ginjal. Nih, siapa kalah senang yang gini-gini, Pak, ya, dia. Oh, gitu. Wow. Saya membayangkan ngamrang cicak Ida Betara, Betara. Hah? Tinggal. Kalau kalau jadi. Iya. Yang gitu sama kene kan sih. Oh, iya, pusing lemah, kok bungut bekecot, ada mana, oh. Nyawa. Apa betul apa lah? Nyawa. Dia jadi, dia jadi kita yang hijau. Sing gitu. Terus anu kan. Dija ada liak cungih. Kita bakal. Iya. Betul nih, Om. Ya, tak, wah, ibu melang, kan, ibu, eh. Ingat, kan, satwa jadi, oh, iya, kan. Ada di jagat Plasa. Benar. Ngiring pamadegan dané Gusti Patih Gora Wikrama. Gora Wikrama. Suba dingeh ciortané, Ida Sang Prabu kena sakit linglung tan éling ring raga, kantos rabi tan keni ban Ida meken. Cara nak buduh kasmaran, sabilang nak liwat kadén rabin. Kadén nak liwat, kadén rabin. Bener. Rabin padidi, kadén anak. Tuh. Ané ngeliakin tawang. Iya. Tut nyamprut. Nyamprut. Ayo nyaluk celuluk. Nah, gitu. Jadi gini, pang sing lantang guminé grubug, Bener. Pinjep jam 7 betumpuk wayang. Jani gua jam 4 mikén. Jam 4. Jam kuda cang maka di Tabanan. Nah, sing kan masa besut yang di suara. Jani ring dané Gusti Patih. Oh, jalan. Ah, jalan. Apa? Ini kamarnya. Oh, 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 muci. Yuk. Gusti Patih, Gusti Patih, medal-medal, Gusti.